Min go̱r ruɔrɛ kui̱dɛ tämɛ mi cɛk cɛk kɛ kui̱ dholi tin cua lo ca ruɔl gua̱a̱th kɛl kä Benishangul Gumuz. Benishangul Gumuz a wec region mi ti piny Ethiopia, a wec kɛl kä Ethiopia. Mi thiek kɛnɛ Gambel mi dan kɛ history mi wal kɛ geographically wal mi kan kam diɛn rɛydɛ Oromia. Wec mɔ wec nɛn ti car ce̱tkɛ kɔn. Thiekɛ kɛnɛ Sudan. Ɛmɛn ci tuɔɔk jɛnɛ, ala gaat tëë ci jiɛɛn kä Gambel ala gaat Nuɔrä. Tëë ci thɛl lät cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä Benishangul Gumuz. Kä border mi te thiek kɛ Sudan. Ŋuami cikɛ wä go̱o̱r kɛ lät thi̱n la daap la ja tɛt kɛ thi̱n. Ci riwdiɛn tin wä raan ni tëëkɛ program mi go̱o̱r wä lat. Cikɛ rɔ̱diɛn tuɔɔk wä luäŋ kɛ rɔ̱diɛn. Cäŋ ni raan ci raan thäk kuɔl wä go̱o̱r kä watdɛ ku raan rɔɔd luäŋ rɔɔd tɛt kɛn daap. Kɛ thil yɛn kɛ lät kä Gambel kɛ lo̱ thilɛ Gambel mal kä thilɛ Gambel ciaŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö cikɛ dee lɔ tɛt kɛ daap ni kä Benishangul dee kɛ tɛt kɛ daap kɛ dimä. Tämɛ dimä te ni buny thi̱n, buny te daap dämɔ. Nuɔri la gaat Gambel cikɛ jiɛɛn cikɛ wä te ni kä Benishangul kɛ daap. Tämɛ min ci tuɔɔk jɛ nɛ kɛn gaat cakɛ wä kɛp guälän ti lɛt kɛ thi̱n guam mi cakɛ wä ruɔl gua̱k kɛl tha̱a̱ŋ in ŋot ka thi ruɔl kɛ. Cakɛ no̱o̱ŋ kä Gambel ŋa̱t kä ji̱ riak Asosa. Cakɛ lath kä college ni tin te kä Asosa. Ko bakä naŋ. Tämɛ kä media kualɛ la ruɔn nɛ cikɛ ni di la gan man kɔn ti la bɛr kɛ ni ikɛ refugee. Ɛn bɔ cɛ liŋ mi thuɔk ki ci thuɔk kuayɛ jɛ. Kä diɛw jɛ ba thuɔk ko liŋ jɛ kɛ ram mi gɔaa wä ca kum Gambel yɔt kä cikɛ kuäär wec cɛ lar wä kɛ refugee cikɛ gaat wec. Ɛn mɔ mi la lat gɛ ni diaal. Ko ɛn mi lo̱k ɛlɔ̱ŋ kä gan man kɔn tin cual i̱ bɛr, te la gua̱a̱rkiɛn. Ɣöö ni diaal mi nin Gatluak Ruɔn rɔ kuäär mɔ kɛn i̱ refugee. Ɛn ɛ Nuɔr kɛ li̱w refugee. Which is mëë dɔ̱ŋ cia nɛn tekɛ question mi cä thiec ɣöö nɛ ram mi cɔl ji̱ refugee kä social media ɣöö Nuɔr diaal kɛ refugee kɛ population rep rɔ kä Nuɔr mɔ refugee kɛn kuäär mi ci population dun ci ji̱ recognize according to ŋuɔ̱t Ethiopia ku yɛn kɛ lɛ da̱a̱k di. Ya mi ka̱n mat thi̱n ɣöö nɛ kä ram mi nhɔk ɣöö ba share ka̱n kä bɛ biɛt ram mɔ ɣöö ci refugee ba kulɛ ŋa̱c di. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti jäl kɛl. Ya go̱r kɛn guic mi gɔaa. Ya jɛn nɛ ala naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci yɛn diɛɛr kɛ rɔ̱dun. La jiɛ nyinikun kɛn wä rep kɛn rɔ̱diɛn na ŋa̱r kɛ yɛ. Kä ŋuɔ̱t Ethiopia ca lar ɣöö nɛ ɛn raan tëëkɛ right kɛ ɣöö bɛ cieŋ ɛn gua̱a̱th go̱r mɔ bɛ wä cieŋ thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋutä. Mi cɛ ŋuɔ̱t to̱l ɛn gua̱a̱th tëë thi̱n ba yiëk thiec kɛ ŋuɔ̱t gua̱a̱th tëë thi̱n. Cɛ liŋ wa ca lar kɛl ɣöö la na wiaa rual na muɔ̱ɔ̱r da̱a̱ thuɔ̱k kɛn kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn gua̱a̱th mi can ɣöö thi̱n kɔn wiaa go̱r banɛ nyieny kɛ rɔ kɔn ŋɛny kɔn kɛ rɔ kɛ lɔlɔ. Ɛ jɛn buɔ̱mdan in di̱t. But ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee ni diaal ɣöö ram min ca kɛp in tekɛ duer di yɛn jɛ kä thiec in cäŋ yɛn ɛ Benishangul wä gua̱c duer duer thi̱n wa ba yi̱ luk thi̱n. Di yɛn, dee ni di kɔ̱kiɛn dee kɛ lɛt. Tɛmɛ cakɛ cɔn ni diaal mɛn ni ti nɛn ti ran kɛ ŋäcɛ mɛ lɛt ti cieŋ ran kɛ mal gua̱th in ti thi̱n kɛ citizen. Ti ram mi cɛ liŋ kɛ jɛ cɛ lar nɛn ɛ ca wee cɔn ni ji̱ Ethiopia diaal ci ŋuɔ̱t. Ɛ kacɛ nɔmɔ. Kɛ gaat Gambel kɛn ji̱ Sudan kɛn ca identify tɔn la ji̱ Sudan ɛ ti. Ɛn kɛn bɔ ji̱ Sudan kan luɔ̱ŋ kɛ kuak identify kɛ kɛn cɛɛt kɛ kɛn ji̱ wec kɛl ci rɔ ta̱a̱n te kɔn Gambel kɛ ji̱ South Sudan tin thiek kɔn kɛ. Jɛn ta̱a̱n di thi̱n. Refugee wä dee ti refugee ti ji̱ diɛn. Da̱a̱ thuɔ̱k di refugee dee di thi̱n. Duundɛ ca gaat wec dee wuɔth. Amäni refugee wä as long as ji̱ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi duɔ̱ɔ̱p cuŋkä. Dee kɛ right kɔ dee kɛ lɛt. Kɔ local integration jɛ luɔt nɔmɔ ca decide kä parliament duŋ Ethiopia. Mi ca kɛ ji̱ kɛ nɔ dee kɛ naŋ kɛn refugee dee kɛ identify from gaat mi ca go̱r rɔ kam ni kiɛn dee kɛ naŋ kam ni kiɛn. Mi ci tek mi ci kumɛ tek agreement kɛnɛ ŋa̱t ni kɛnɛ UN. Therefore, tɛmɛ dual na kumɛ min lat kumɛ Gambel jɛn dee bä raar dee announcement dee lat min ci rɔ lat Benishangul jɛnɛ dee kulɛ ŋa̱c. Cɛ dee kim ni duɔr la secret nɔ. Ɛn ɔ mɔ ci mɔ guac rɔ loc gua̱n ti ŋuan. Ci ri mi 2021 tëëkɛ gaat ti ci bath ɛn kam Gambel mɔ kɛnɛ Benishangul. Ti la ci man diɛn kɛn a contact. Thilɛ mi ci kumɛ jɛ lar kui̱diɛn. Before that bä kam wec cuali, ŋa̱t Nɛkɛmth. Kɛnɛ wi̱i̱ Amara ni ti ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti jiɛn ti gaat Gambel ti jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p Amara mi cikɛ ria̱r thi̱n mɛn tɛmɛ thilɛ mi ca guɔ̱r thi̱n kumɛ Gambel. Tɔ̱tɔ̱ an a lar ni ciaŋ ɣɔn nɛ Nuɔ̱ɔ̱ri they're victim kä kumɛ. Kɛ mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri jek ca jek ci cɛ citizen ci gat wec cɛ jek. Kä ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kumɛ ci kɛn a guic ci tëëk kɛ nɛɛkiɛn ti cuc. But kua la guic ci cɛ wec kä jɛ la problem ɛn thuɔ̱k ɛn te rɛy wec kä Gambɛl. Wec ca go̱r ba thuɔ̱k lat. Ya ci ɣän guic jɛ ci logic kɛn wä dee gaat Ethiopia. Dee kɛ ɣöth, dee kɛ kɛp kɛ buɔ̱m rɛy muɔ̱n Ethiopia gua̱a̱th mi lɛt kɛ thi̱n bakɛ naŋ wecdiɛn. What does it mean? Mɛni kum Benishangul bä kɛnɛ make officially kɛnɛ announce kä social media. Wä ŋäc jɛ duer ɛmɛ lätdɛ. Either kam tekɛ deal kam tekɛ ni kumɛ Gambɛl mi ca lot ɛ ŋäc. Ko ba gaat ba kɛ luɔc jɔk. Either ca kɛ ca lat kä kɛn, bɛr in kɔal ni kui̱ wi̱diɛn wä nɛ nuɔr rɔ ci wecdun bi wecdun mac. Maybe dɔŋ jɛn. A tɔ̱tɔ̱ go̱r jɛ dee kɛ guɔ̱r kɛn diaal dee kɛ ŋa̱c. Kuɛ jɛ social media cäŋɛ personal page bɔ kɛn i̱ di cual la kua̱r nuɔr di raan mɛn cɛ liŋ di raan a lat. Social media jɛ reason i̱ yuɔth jɛ mɛn ri̱wdun mɛn lɛp yɛn page ni kun ci ɣɔw i̱ bi raan post ni thur ni kɛ. Ɣɔw mi tëë mi guic kɛ mi la very important sensitive issue bi mi la ca̱r bi kueŋ thi̱n bi lat. Ɛn tɛmɛ lat ɛmɛn ci mi jiäk mi gɔaa kɛ kui̱dan kɔn diaal wä kɔn ji̱ gat Gambɛl wä kɔn diaal kɔn pa̱a̱r kɛ. Ɛn mëëdan jɛn inɔ wut wut yal wä Mot Bɔŋ. Mot Bɔŋ mëëdan ni ti kuäär kɛ kɛn wut yal gɔaa nɛr yiɛr. La kɔn gat ti kä university ni mëëdan la na jakä. La nɛ wi̱i̱ a ciakä ba nɛ wi̱i̱ thiec mi la riɛk daw ŋu. Dämɛ cik liɛŋ yɛ yieth ko̱r kä Amara region ni ci gat thilɛ duɔ̱m jälɛ kɛ thilɛ bi la kum Gambɛl a guic thi̱n. Ko ca ŋa̱c gat in ti kä university ŋuan kɛn a do̱r kɛl. Kä ci yɛn nɛn yɛn gat nuɔ̱ɔ̱ri diaal in tin cual wä nɛnɛ go̱o̱r kɔam ti ni yɛn wät wät go̱o̱r ran wä bä wä kuäär kä. Ni wä bä gɔl wä rɔm kä kɔam ni kɛ kɔam ni wec. But mɛ la riɛk loŋ jɛn cɛ jɔɔc wä kɔn diaal, we are running after benefit. Mɛni yɛn youth, yɛn youth. Ta̱k kɛ wä mëëdan wä nɛnɛ kɛ yɛn it gɔɔ ŋäc yɛn mɛ go̱o̱r yɛn. But recently, ya cä ŋa̱c wä nɛnɛ community mɛ cɛ jiäk cɛ dueer kɛ liw. Kɔn i̱ ta̱yɛ dan ɛn wä kua mi ka̱n nɛn kua celebrate. Gal wä ruɔ̱n kɛn a lɛ mi thuth ram ci mi lɛt kɛɛl kɛ kɛ yɛ. Amɛn a cin a thin. Ɛn cä lɛt kɛɛl kɔn a cin a thin. Cä lɛt ka lɛ mi thuk kɛɛl. Gal wä kɛ ti kuäärkä a ta̱a̱ thi̱n duun ɔ thilɛ mi cak tak mi ci thil ti cak mi lat ɛlɔ̱ŋ ti ŋa̱cɛ. Mi dan ti kɔn celebrate ɛ wee ci wä muɔt jiɛn kɛn thäŋ kui̱, that's it. Ɛn Gatluak, ɛn Doctor Gatluak kɛnɛ Alamitu dee la̱tni kɛ mi la riɛk mɛn a cini. A cini cak lɛt kɛɛl ŋa̱c jɛ loŋ. Guɔ̱rnɛ jɛ mëëdan kä thimur ti biro. Mi ram mi ŋäc mëëdan ni ti nɛ Gambɛl lɛ ni kɛɛl. Dɔ̱ŋ ŋäc jɛ detail diaal ti lɛ ni Gambɛl ti nɛ maktab. Cɛn kɛ dee la̱r. Ɣöö ram mi tëëd ŋa̱c jɛ. But la yɛn jiɛn ci raan kɔn ŋäc jɛ gɔaa, bia raan appreciate, bia raan puany, bia raan lɛl di kua̱m kɛn yɛn ŋa̱c jɛ gɔaa. Ya, please, lɔcdun la bi ja pal piny. Ɛ tɛmɛ la lɛt ci, lɛt yɛn ci go̱r yɛn bi yɛn kua̱rkun bi yɛn lɔcdiɛn ja tɛth. Ɛŋu go̱r bi lɔcdiɛn ja tɛth kɛ jɛ mɔ? Cäŋ ɛn Gatluak run mi cä wä kuäärkä, cän ɛ go̱r ba raan puɔ̱ny thilɛ mi cɛ lɛl, cän ɛ go̱r ba puɔ̱ny. Raan la jɛ puɔ̱ny kɛ ca mɛn lɛ di ca nɛn. Jɛn ti disappointment diaal tɔ̱nɔ. Go̱r jɛ wä kɔn banɛ yiëë kɔn pal piny, kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Thilɛ ram mi kɔk kɔn ɛ. Kuäär ɛ servant. Ɛ ja̱ŋ wec bɛ wec lätdi kä. Ci ɣöö ba wä lɛl i̱ jɛ. Ci ta̱a̱ lat celebration i̱ jɛ ɣöö ba nɛn ɛ kuäär i̱ cɛ participate run bä duɔr jek. Ci mi gɔaa. Kɔn diaal mɛn i̱ di go̱r wä kuäär kɛn tɛm pa̱nykiɛn ci kɛn gɔw. Tɛm ran wee ŋak mɔ bi raar i̱ bä wä guäthɛ. Ŋak mɔ nɛnɛ ci nɛy lo̱k ti nɛnɛ ya wä raar i̱ bä wä guäthɛ kiɛ bi ŋak ti nɛnɛ. Ca lan wä nɛnɛ i̱ ŋuɔ̱t i̱ kɛ lath kɛ lät kɛ gua̱a̱rdiɛn ram ɛ kam kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ram ɛ kam kɛ ciɛɛrɛ. Mɛn in kɔm ni wä diaal yamɛ di ca cak lan i̱. La raan wä kɔm tɔr ci duɔth ɔ ya wa̱a̱ ric thi̱n. Ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö run bakɔ woc kɛn diaal. Bi bia duɔth baŋ ko program in la objective in go̱o̱l ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ yi̱k jiɛn ɛ Gambɛl. But ci nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ɛ ŋäc. Tin lɔcdiɛn thia̱a̱ŋ ɛ mi̱eth. A guiɛ jɛ nɔmɔ ci right. In min ca lat ɣöö ca gat ca kɛ kɛp kɛ buɔ̱m luɔc kɛ gua̱a̱m thilɛ kɛ lät thi̱n. Ci.